Guys, oh, putohonon balanghoy nya titiyo ni luto na mo ni ni butang sa magputo kag balanghoy kaning paluwas sa lubi gamit kini sarang mo balanghoy. Guys, ibutangan mong dahon kay maglunod na mi ning kamuting kahoy. Lunod na kamuting kahoy guys na. Nya ni guys, luto na ni. Para paniudto ba. Na guys, gitak-ang na. Gihaon na guys, gihaon. Luto na guys.